Déjame ver si entendí, Bomber. ¿Quieres que luchemos contra un robot extraterrestre? Y a cambio, el presidente de los Estados Unidos me autorizó para darle su libertad. Ah, no puede ser verdad. Volveré a los brazos de Derek pronto. O él a los míos. Sí. Ya quiero que sean vacaciones en Cocoa Beach para ir a espantar a todos. Y yo volveré a mi laboratorio y por fin terminaré mis experimentos. No, no, ese soy yo, Bob. Entonces seré una chica gigante. Esa es Susan, Bob. Bien, entonces volveré a Modesto y estaré con Derek. Esa también es Susan, Bob. Creo que me merezco la oportunidad de estar con Derek. ¡Listos para despegar! Avancen todos en orden. Es una emergencia. Estamos evacuando la ciudad. Se agradece el cambio exacto, pero no es obligatorio. Esto es San Francisco. No estamos lejos de mi casa. Sientan el viento en sus antenas. ¿No es maravilloso? No había salido en 50 años. Qué bonito está aquí afuera. No recordaba tanto calor. ¿Se ha calentado la tierra? Sería una buena noticia. Una verdad muy cómoda. ¡Eso sí es un robot! ¡Es enorme! Traten de no dañarlo demasiado, monstruos. Quizá decida llevármelo a la granja. ¡No, no, espere! ¡No nos avisó que el robot fuera tan grande! ¡Espere! ¡No, no se vaya! Creo que nos vio. ¡Eso no tiene que ver! ¡Ay, perro! ¡Bienvenido! ¡Venimos a destruirte! ¡No puedo combatirlo! ¡Ni siquiera! ¡Yo no! ¡Estoy hiperventilando! ¡Denme una bolsa gigante de papel! ¡Relájate! El viejo eslabón tiene todo bajo control. En control. Escóndete en la ciudad, Susan. Ahí estarás a salvo. Pero no vayas a los barrios bajos. No son muy seguros. Por fin, un poco de acción. Voy a convertir esa hojalata gigante en una muy abollada hojalata gigante. ¿Alguien sabe la ubicación de Insectosaurio? ¿Estás bien? ¿Funcionó? Oh, sí. ¿Libro a salvo? Sí. Buen trabajo. Te alivia. Richard, ¿qué haces aquí? ¿Qué sucedió? ¿Por dónde empezar? Creo que con esto. Deja ver. ¡No! Hasta que me digas lo que me tienes que decir. ¿Qué? La última vez que hablamos, dijiste que cuando nos viéramos ibas a decirme algo, papá. Dime. Ojos y dímelo. Quiero oírte decirlo. Yo solo quería decirte que te amo.
Mm-hmm.